Peut-être devrions-nous mourir. C'est le plus raisonnable. Tous les jours, je pars à la recherche d'un peu de nourriture. C'est une longue aventure. Je n'ai pas d'argent, ou pas assez. Je ne sais jamais ce que je vais trouver. Du pain, des gâteaux secs. Je rêve d'un café à la cardamome, comme celui que préparait ma mère à la maison. Je délire. Cette faim qui me tenaille. J'ai en tête cette scène mythique de la multiplication des pains et des poissons de Jésus. Un homme de ma région, Jésus, un homme de mon pays. J'en rêve, je prie. C'est arrivé une fois, ça peut se reproduire. Mon estomac se tord. Ces convulsions impactent mes pensées. Et j'ai si froid. Mes os sont transpercés par cette pluie glaciale. J'aimerais retrouver la chaleur du soleil et celle de notre maison. Mais les souvenirs que j'en ai, ça me semble comme une illusion. A-t-on vraiment eu une vie avant? Une famille? Des amis? Au tout début, j'ai passé beaucoup de temps à essayer de trouver des rescapés sous les décombres avec la protection civile. C'est une activité assez étrange. Nous sommes comme des sages-femmes qui mettent au monde des nouveau-nés. Chaque survivant est une victoire. J'ai inscrit le nom de ceux que j'ai remis au monde sur un petit bout de papier. Une fois, j'ai sorti des décombres un tout petit chaton gris. Depuis ce jour, il s'est blotti dans mon blouson. Il ne me quitte plus. Il doit me prendre pour sa mère. On me taquine. On me surnomme Abu Huraira. Ce chat est devenu le prétexte de mes déambulations. Je dois lui trouver à manger. Ces grands yeux verts qui sondent mon âme avec confiance me bouleversent. Il partage, sans le savoir, sa pulsion de vivre avec moi. C'est lui qui me rappelle à la vie, tandis que je partage avec lui tout ce que je trouve. Peut-être devrions-nous mourir. C'est le plus raisonnable. C'est ce qui apparaît à moi comme une évidence. Je ne dors plus. Seul mon chat somnole. Ce bruit incessant de ces avions et de ces bombes. Quand je m'endors, mes rêves me font peur. J'y mange, j'y dors, je n'ai plus de douleur, et tous ceux de ma famille me rejoignent en de longues soirées ou des mariages, alors qu'ils sont morts ou disparus. Je ne reconnais plus ma ville. Tout est en ruine, comme dans un décor de cinéma. Je cherche des amis que j'ai perdus de vue. Je demande de leurs nouvelles. Personne ne sait. La vie s'obstine malgré tout. Chacun de nos gestes nous ramène à la vie. Je rencontre plein de gens dans cet espace lunaire. Mon chat les surprend, il les touche. Ils ont toujours un petit bout de quelque chose à lui offrir. Sans m'en rendre compte, je récite à voix haute ou en silence quelques vers d'un poème que j'ai appris au lycée. Nous aussi, nous aimons la vie lorsque nous en avons les moyens. وَنَحْنُ نُحِبُّ الْحَيَاةَ إِذَا مَا أَسْتَطَعْنَا إِلَيْهَا سَبِيلًا. Chaque personne que je croisais évoque pour moi ce poème.
Inconsciemment, je cherche la mort. Elle est partout, mais il semble qu'elle ne veuille pas de moi. Avec la faim, avec le froid, ce chaos, ce vacarme, mes amis perdus, la mort qui emporte les âmes par grappes, les situations barbares dont on me fait le récit ou dont je suis le témoin, la détresse des gens. J'ai des incontrôlables fous rires. Je délire. Je délire. On se demande tous si cela va finir un jour. Ce n'est pas la première fois pourtant qu'on subit des bombardements. Mais là, c'est différent. C'est acté. On ne fait plus partie de l'humanité. On dit d'ailleurs de nous que nous sommes des animaux. Vous savez, cette vieille classification qui autorise toutes les chasses depuis la nuit des temps. La famine, c'est une autre forme de destruction. C'est une mort plus silencieuse, plus sournoise. L'animal que je suis devenu se contente de l'amitié d'un chat et d'un morceau de poème. Nous aussi, nous aimons la vie lorsque nous en avons les moyens. Nous aussi, nous aimons la vie quand nous en avons les moyens. Sur cette errance, sur cette brutalité sans nom, j'ai tout écrit sur des petits bouts de papier que j'ai rangés dans une bouteille.